Natal. Mamãe. Mamãe. Papai. Papai. Atata. Atata. Assisi. Titio. Titio. Titia. Tata. Vovó. Vovô. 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 Agatha. Agatha. Alice. Alice. Te amo. Tchau. Te amo. Tchau. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Please. Please. Bye bye. Bye bye. Tchau, tchau. Tchau. Bye bye. Um beijo. Fala um beijo. Te amo. Te amo. Te amo. Princesa. Princesa. Mamãe. Titia. Um beijo. Tchau.